Дьэрэ, онон билин көбүөргэ тахсыахтара. Андрей Павлов Үөһээ Бүлүү, бу оттон күн тустууга Саха Российскай Федерация спордун маастара буолар. Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх уонна кини утары Евгений Дьячковский. Нам Намыттан төрүттээх. Самбаҕа Евгений Дьячковский Россия маастара буолар. Онно это боевой самбаҕа араһана единоборстволарга, боевой искусстволарга барыта кисяччы. Евгений Дьячковский. Дьэ, Евгений Дьячковский тахсан эрэр эмиэ төһүйдээх спорт фаната. Чөл олох фаната буолар эмиэ дьэ. Уонна декини утары тахыыга билиҥҥи туругунан бу күрэхтэһиигэ олох үчүгүйдүк киирсэ сылдьар. Хоттору хомолтотун билили пылаати бүгүн. Андрей Павлов. Николай Иванов көбөттө бу да ти. Уонна Аял Павлов хотторбут. Уонна Прокопий Петров, Прокопий Петров быйаан улахан буолар. Андрей Павлов отон биир миэхэ харахпар баар кыйыта Александр Птицыны былырын федерация футболун кыйын турда. Ото үөһээ бүлүүлэр хата парар манна ыйааһыннарын оонньуу туттару сөбөбүт. Ура Владимир Степановы Хеттоҥына. Хеттоҥа таһааран манна Родион Степановы алтоҥа туһуннардахтарына мэханавар Хач хач улаханнык хамсаабата буолуо. Онон өр кэмнэргэ бу Хеттон килэҕэ Үөһээ Бүлүү хамаандатын Евгений Ким түмүктүү Эмиэ оттон олох бырахсан маан кэл диэбит уолата. Бу киисигэ көрөхпүт Дьячковскай Евгений Андрей, Андрей Павлов Намтан сылдьар ол гаман Үөһээ Бүлүү Намыттан. Онно. Евгений Дьячковский барытын өйдүүр буолуохтаах. Билин кыттары түгэнигэр дьаахсан Икки да хочу бады кирачы Евгений Дьячковский. Александр Гаврилович Птицын, норуоттар кэлэн ардаланаклахтаах спорт мастера. Утарсааччыларын бүгүн барыларын кыйтлаата. Сири көрсө. Бэһээ бүгүн. Биде да хоттобото, хеттон киле ыктабыллаах аҕам хастаах ветераннар ортолоругар. Киһи өссө бэб курдук Александр, өйдөөн көрдөххө. Оннук. Элбии тураллар, кэлэн тураллар. Кураттан да айынан ясли баллары болу. Бутта. Онно. Оннотон туспа кричал халадаахтар эбит үһэ бүлүлэр. Онно. Андрей Павлов бастакы баалы бэйэтэ суруммут дьэ. Ахсаан нул бииргэ. Арыы опыттаах Капсаажыта кибитэрэ көстөр, ыксаабаттар, ыгылыйбаттар. Ол гыматтан мека манна уопсай маастарсыла өттүнэн ары-ары Андрей Павлов баһыйар буолуохтаах. Кини көҥүл тустууга спорт маастара Россия ол ол мээнэ киһи ону ылбат. Онно Россия маастара норматын толорор оттон элбэх көлөһүнү, тоннанан көлөһүнү, элбэх приему албаһы барытын билиэххэ наада. Онон олоххун тустууга аныахха наада, ханнык эрэ бириэмэ. Андрей Павлов ону барытын олоҕун тустуутугар анаан Россия маастарын нуорматын оҥорон баран эр дьоннорго наһаа элбэхтик хасаайдаабатаҕа аймалаах дьэ. Оннук. Онон сүөһэ этэ. Но кигэ Андрей Павлов билиҥҥи туругунан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Онон Дьячковский Евгений туора гыннаана тоҥулар билиҥҥи туругунан. Бу кини киисида дьахай баҕа баһарар Евгений Дьячковский киисида. Манна түгэнигэр олох балаһыйта нам балаһыйта уустугуро. Бүтэһик үүтэ бара турар төрдөн секунда хаалла. Номнуо. Тарбахтаһыы, уолаттар тарбахтаһаллар. 30 секунда хаалла. Николай Парников араһа манна муннуктан бэн кисибэт көбүн дии олорор буолсаҕа. Кини кисибитэ олар манна эмиэ ажахай киси утарсыына оҥоро тайаһаны. Сүрбэ секунда хаалла, 15 секунда хаалла. Дьэрэ. Дьячковскай киттэлэн көрөр. Хана! Икки Икки бииргэ буолла. Сөп, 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 сөп. Алта күннэ хаалла. 2 бииргэ. Не доҕоттор. Эһиниде кенесист Андрей Павлов, тустугар Российскай Федерация спордун маастара Үөһээ Бүлүү 70 киилэлээх аҕа махтаа тахсаллаах бэтэрээннэр бастакы күннэмэнтэрэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар төрдүс очкону бэһис очкону аҕалла. Бэһис кыайыы очкону аҕалла. Онно биһиги Андрей Павловы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ доҕоттор, намнар балаһыанньалар арыы уустугурда. Олох уустугурда. Тоҕо диэн билин аҕыс кииллээх бэтэрээннэргэ Үөһээ Бүлүүттэн Федор Данилов тахсыаҕа. Ол кэлинтэн былата хааллахха. Ол кэлинтэн былатын хаалла. Сэттэ очкону ылыахтарын сөбө. Бытта. Онон дьэ били Марк Барашковка Кырхан былаһын. Марк Барашков даҕаны киирсэн биһэн сөптөөх. Марк Барашков оттон орто байалаах Марк Хапсаадьыт. Ол гаматон биир да күрэхтэһиини көтүппэт. Нар Марк Барашков бар боллар Петр Барашков да кирис да кирис болаллар. Икки Барашковтар дьэ. Бүгүн эмиэ киристилэр. Ааспыт бэһэ. Петр Барашков эмиэ баһыйа туппута. Владимир Андросов турнирыгар Марк кыйбыт онно. Тоотор манны хатар таары кыйсаллар. Бу ырыга дьэ. Марк Барашковту Федор Данилов билин көрүөхпүт. Нербо, биһи комментаторбыт Александр Васильевич Васильев көрдүгэн оннук билиннэрэн эрэр. Билин, билин тахсар бөҕөһү ол арататтан аттаах суоллаах уол тахсан эрэр. Федор Данилов. Дьэрэ киси саҕалара чугаһата Мар Барашков таххан бээтин муннугар турар. Николай Парников дьэ үтүө сүбэлэрин сүбэлии турар. Уонна дьэ Федор Данилов. Федор Данилов. Көрөххө бу отон өлбөх ыйааһыны түһэрдэ. Абанан килээ кисаары. Сахалас қапсайын қыста түгүллээх кыайыылаҕа олар. Степан Родионов иин буолна кэлэннэр дьэ. Наар үчүгдүк кисээччилэр бу үөһээ бүлүүлэр бээлэрин кэмнэригэр. Онон хотору Сэмэн Тимофеев тахсыахтаах. Улахан хапсаҕадьыт үөһээ бүлүүлэр эмиэ биир тарбахха батынан хапсаҕадьыттара. Бу Федор Данилов боту атахха кини курдук киирэр хапсаҕадьыт аҕыйах этэ. Кини улахатыннык киирэр атахха. Марк Барашков дьэ билигин бастакы баалы эмиэ ылаары. Үлэлиир буолуохтаах. Федор Данилов атаҕын ынныр кинигэр уурар ол гымаан мээнэ атахтатааччы да оһох. Хатара манна баалылар эбит. Олох атын бас сойкалаах дии. Оннук. Онно кини бэйэтэ испиэһэ волейбол диэн этэ. Онно бу хамсайдаһан тустууга номно сүбэтин ааһан баран кисибит киһи Федор Данилов билигин дэ наар үлэлии Онно бастакы баалы Федор Данилов бэйэтэ сурунна. Дьэ били Марк Барашков тугу гынар эбитий? Үөһэ Бүлүү, өрүү үөһэ диэн маннаттан трибуналар хаһытыллар. Ото Марк Барашков бэйэтэ дьохай бырахсыылаах киһи, тутуһан киирсээччи. Ол гынан баран бу Федор Данилов билиэтин барытын хонтуруолу сылдьар. Ханан даҕаны быыс хайаҥас Хоох киниэхэ тутан, о бу! Федор Данилов бэйэтин албаһын оҥорон көрөр, ыраахтан түргэнниир. Ити кини ыраах атаҕар ыстанар. Онто киһитин наар сыаллыы сылдьар. Дьэ көрөбүт, хайда киирсии буоларын. Көбүөргэ оттон икки күүстээх хапсаҕай улуус представителлэрэ кэлэн киирсэ сылдьаллар. Көрөбүт, хайда буоларын. Хаама өтө күүстээх улуустар бүгүҥҥү күннээххэ 23 сыллаахха бу финалга таххан хапсыһа сылдьаллар. Ханнык баҕарар улуус оттон манна бу 10 улуустан бары кыайа-хото кэлэллэр. Ол гынан баран бүгүн күннээххэ хаамы күүстээх бу. Көрө курдук. Билиҥҥи туругунан үөһээ Бүлүү буолан иһэр. Онно. 500 ахсаанынан кыайан иһэр. Ол гынан баран да билигин аҕыйах кэминэн сыыппара уларыйан сөп. Онтон Марк Барашков билигин Марк Барашковтан элбэх тутулуктаах. О, дьэ билигин бу кэнниттэн классика буолбут хапсыһыы буолуоҕа. Гаврил Слепцов, Буотай Савнов. Ким бастакы баалы ылар эбити ол хапсыһыыга? Ол элбэҕи баһаарыга. Болотон Савнов туһунан этэр болохоттон бу түөрт хапсы түөрттэ хапсыста бэһэ бүгүн оннуттан барыларын эрэлээхтик кыайан Оттон Гаврил Слепцов биир хотторуулаах. Сергей Захаровка хотторбута. Тэбистэн киисигэ. Оттон бу киисигэ холобура ханнык баҕарар Марк Барашковка да баалы биэрбиттэрэ буолла киһи улаханнык. Алгыһы оҕото бутта. Дьэрэ. Баал баал биэрсэн сөп этэ. 30 секунда хаалла. Ой, намнар билигин олох бары долгуйа олорор буолуохтаахтар. 34 секунда хаалла доҕоттор. Федор Данилов дьэ олох хатаан бастакы баалы урут лаачыта оҕото нар иккис нөмерин бу хырыҥ олох киилин адьаха уларыппыт. О, икки киран киралла тоҕо. Тоҕо гытамыстай? Киран бар. Дьэрэ 10 секунда хаалла, 10 секунда хаалла. Хата Федор алар эбит. Ide атака киран гытамыстай. Илито кобаан бара. Нигынан дьэ кыайыны ситте. Үмин уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар алтыс очкону аҕалла. Хапсаҕайдаан тустуу улахан маастара Халас хапсаҕайын хас төгүллээх кыайыылааҕа элбэх күрэхтэһиилэри кыайа-хото сылдьар билиҥҥи туругунан хаҥа бэтэрээннэргэ таххыбыт Федор Данилов. Федор Даниловы дьэ эҕэрдэлээн кэбиэххэйиҥ. Оттон Федор Данилов Федерация Кубогар олус элбэхтик киристэ. Айыбытта эр дьоннор ортолоругар кини оҕоһон килэҕэ элбэхтик киирсибитэ уонна дьэ билигин бэтэрээннэргэ эмиэ оҕоһон килэҕэ хапсаһа сылдьар. Салгыы баран иһэбит. Дьэрэ билин 90 килэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр тахсаллар. Былытын Самонов уонна Гаврил Слепцов. Гаврил Слепцовтан бэйэтин кэмигэр улахан хапсаҕа дьиэтэ элбэх турнирдар кыайыылаахтара. Оннотон оннотон тугул тустуук да быһыытынан дьэ улахан биллэр маастар этэ. Тренер киси ол курдук оттон кыһыл мунтан тахсыыга бэйэтин кэмигэр ыччат уолаттарга күүскэ тустаах дьубут эр дьоннорго республика иһигэр Николай Тарскай бириигэр кыттыбытын тухары үс түспэтэх. Кэнники сылларга хапсаҕайдаһан тустууга элбэхтик кыайа хото сылдьар ол гынан баран дьэ кылларын көтүппүт. Билигин бу ветераннарга таххан баран улуһун чиһин көмүскүү сылдьар намнар бир хаамай оттон иконалара Бутта Гаврил Слепцов. Ото Гаврил Слепцов бу нинээҥилэр кыттыбата кини хамаанда начальник болор этэ. Нар секунданныыр этэ. Нар оттон хардары Гаврил мөккүһө мөккүһө турара харахпар баар. Дьэ кини тахан кыһын мундун турунан бистэ. Уонна кини кини утары тахсыыга Гаврилтан аҕайах хыл аҕа. Гаврил оттон 2 тыһыынча 83 сыллаах. 83 сыллаах буллаҕына, Былатын Саунов 82 сыллаах те. 3 сыллаах эмиэ. 83 сыллаах. Э, хаастылар эбит уолаттар олох. Оҕор дахтарыттан наар биир сборга дьыл постаахтар биһи ойбудаттан Платон Егорович Савынов тахсыыга өр кэмнэргэ Модуҥҥа кини хапсаҕай тренерин үлэлээбитэ билигин дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн буһа-хата сылдьар көҥүл тустуу тыынын биэрэ сылдьар киһи үөһэ о хата. Былатай сирэ олохатын Обычно кини маннык раздевалка көрүстэххэ, көрдөгү көрүстэххэ үөрэ көтө сылдьар билигин олох сүрдээх серьезнай. Буола. Буола, буола турар. Секунданын буола турар. Көрө көһүдэ үчүгэй. Тобу киһи мен улааттаҕына явно киирсэр киһи бытта. Былатын уола. Былатын хаабына буттан Дети Азии, Азия оҕолорун дьэ сүүмэрдэмэ командаларын билин эмиэ эһиил буолуохтаахха сүрүн тренер буолар Аха Хирин. Гаврил бастакы баалы ыларды таққыбыт. Кини атаға көбөр тутор турар. Дьэ, намнар кэтэри быраптар уже хоох буолан эрэр. Гаврил Савинов олох мен хаддара битаранага таҕыста да барыларын нэрлэхтик кыйтылы яхан эретим. Онтон этэрэ. Ажаха ырахан эбит битаранна тустулары. Хаста да кииристим быйыл. Онтон бидде да басты иликпин диэн бытта. Христофор Христофора олох тутуспаккалар. Олары күүстээхтэр. Кып-кыратык хайаатын даҕаны олох. Сылларын билиһиттэрин сөптүүр. Онто бүгүн эмиэ ыараханнык киирсээччи бугурах киһигэ. Кими Сергей Захаровка хоттобутай холобура. Уонна Алексей Михайловы биир баалы Гаврил Савина бәдэ сурунна. Ахсаан эбиин олга. Ога марня нам не маран олох тугу баҕар оҥорон сөптөөх киһи Гаврил. Ата уопсай Кими баҕара кыайан сөптөөх киһи. Бу тустуу хаамыытын этэр буоллахха, нейтральный хаос болельщиктарга, ылдьааччыларга бу ахсаан үчүгэй. Онно. Тоҕо диэн дьэ Былатын Савинов 4 секунда хаалбыгында үлэлиири көрүөхпүт. Былатын накаалын тулуйар бөҕөс туох да буолуохтаах ахсааҥҥа Онно. Бес, биир тарбах. Бу, онно Көрөмү. Балтан Савнову дэ кыайтын аҕардалыыбыт. Бэйэтин киһинэн олох тэбиинэн. Онно. Онно биһи Балтан Савнову Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар хэттис очкотун аҕабытынан аҕардылаан кэбиэххэ. Гаврил наһаа маны тутуохтаах мин санаабар. Онно берен кэбистэ. Болотан Савнов бес кисистен бэһиннэрин барыларын эрэллээхтик кыйда. Бу. Ханна курдук кубардык сылларда. Ити атаҕын көрүнэрэ уҥа таҕынан дьэ тас өттүттэн. Былтан сиэгэн курдук киһи Тутта да ыыппат. Адаха кытаанах оннуттан улуу хапсаҕа дьыппылар Былтан Савна. Ол биһи Былтан Савна кыайтын эҕэрдэлиибит оннуттан Үөһээ Бүлүүлэр билиҥҥи туругунан сэттэ хапсыы хаабытыттан иккини ыллылар даҕаны кинилэр чемпион лиганын сүгүөхтэрэ. Онон кинилэр Үөһээ Бүлүү командатыттан олимпийдары Олимпий Васильев баар, Иван Сергеев баар, Тимур Николаев баар. Ол гынан намнарын киисэхтэрэ сөп билин даҕаны. Бэһээ холобура биһи мээ хаҥастар намы аҕыс биэскэ кыайан эмиситтэр бүппүт. Онно куду балаһыня билин Болон тирээн турара. Дьэ доҕоттор, көбүөргэ саха аатырбыт хапсаҕадьыта. Онтон быйылгыттан аны Александр Румин тахсан эрэр. Быйыл оттон кини Греция Лутраки куоракка көҥүл тустууга бэтэрээннэргэ аан дойду түһүлгэтин үһүс миэстэлээҕэ буолан сахатын сирин дьонун үөрдэн турардаах 100 килэлээхтэргэ Эльдар Куртанизейн оттон аан дойду чемпионун Олимпийскай оонньуу призердарын кытта тэбис-тэҥ туһуннабыт да. Аатырбыт тустуугутта, көҥүл тустууга уонна оттон быйыл аҕыйах нэдиэлэ, аҕыйах күн аннаа түөр Москваҕа сумоҕа бара сылдьыппыт, онно бу Александр Румин представитель курдук бара сырытта. Мин онно үөрэнэ сылдьаммын бэйэм уолтабар тиийэн ыалдьа сырыттым, онно оттон сумоиста кэлэн Александры бары билэр буолбуттар. Ты же самый сильный борец республики Саха-Якутия. Кэлэн бары илии береллер. Онтон Александр Румин адьаха Медине ки уол таккан дьэ турунан кэбистэ. Онотон көрөхү билин Александр Румин кытта киирсэр. Оны дьэ кини утары тахсыаҕа дэгиттэр талаан Саха Республикатын дэгиттэр спортсмена легкоатлет легкоатлет Мадьыны етекка республика абсолютнай кыайыылааҕа. Онон хапсаҕай хапсаҕай дьиэтэххэ хапсаҕайга эмиэ олус сүрдүк киирсэр Любомир Николаев таххан киирсэн эрэллэр. Көрүөххэ дьахайда буолар. Дыгын оонньууларын 13 сыллааҕы кыайыылааҕа Бүлүү Боотурун хаһаайына эмиэ многоборьеҕа турнир. Тоҕус томтор кыайыылааҕа Тоҕус томтор кыайыылааҕа. Олоҥхо ыһыаҕын эмиэ кыайдаа буолуохта. Бука диэн санаатахха Любомир Николаев. Сүүрүүгэ легкая атлетика республика чемпиона. Вот так. Мас тардыһыыга республика абсолютно кыайыылааҕа. Ити баар дии. Онно. Любомир Николаев. Вот Любомир Николаев Дыгын оонньуутун кыайарыгар мас тардыһаны Алексей Кутукова, Александр Рынкины кыайан турардаах. Уонна Дмитрий Попов эмиэ кыайан турардаах. Онон дьабытай киһи. Бу киһи хайдах тутум эргири бэһинчитэ эргиэрин оттон а урут жахадык эргиэр этэ отта. Бастакы баалы бээтигэр Александр Румин сурунар. Уолтар баттахтара кырымахтаммыт. Александр Румин оттон охтубатаҕа ыраатта. Оо, олох ырааттаҕа дьэ. Те былырыын манна, быйыл манна Былатыаннан Былатыан сулларда. Быйыл Былатыан эрэ суллара сылдьыбыта. Былатыан диэн Былатыан булла дьэ. Уонна дьэ ахсааннаах. Дьэ иккис баалын баалы Александр Румин баатин сурунар ахсаан икки нулга. Александр Румин еще бааты кэтэн турар. Мин уже аҕа хаастаах бэтэрээммин диир. Оттон Бэһэн иккитигэр сылдьар. Бэһэн иккибэр сылдьам диир уонна маннык эдэр бэтэрээн таҕыстаҕына миэхэ вызов курдук буолар диир. Сыл аайы көрөбүн ханнык бэтэрээн таххарын диир. Онон бу Любомир Николаев таххыбытыгар ханна эрэ үөрбүтүм диир. Онон эһиил эһиил бу икки нэдиэлэнэн Виктор Вавилов таххаар этим. Аҕам хаастаах тыллаа бэтэрээн. Онон эмиэ араһа эһиил үчүгэй киирсии буолара буолла. Оттон Александр Румин иһин биир сыалланар буолтаах Манчаары оонньууларыгар бэбиэс сыллаахха Ытык Күөлгэ Ытык Таатта иһэригэр ыытыллар. Онно дьэ он суоттанар буолтаах иһин биир. Онтон Александр Румин хамсаайдаһан тустууга бочуоттаах маастары толорон бара сылдьар. Онно хамсаай бочуоттаах маастары буолаары сылдьар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Румин манна кыйар түгэн эрдэ. Төрдүс оскуолаҕалыктаах намнарга. Онно. Любомир диэн маннаттан трибуна аҕаратыыр. Дьэ, төрдөн күн хаалла. Александр Румен билиҥҥи туругунан кыайан иһэр икки нолга Мэһэнаалар кыайыытын ыһыктыбата буолуо. Күүһүнэн өссө баһыйар курдук эбит Александр. Антара Румен Дыгын Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа. Ото буолаттар былырын эмиэ кисе сылдьыбыттар. Федерация кубор онно Румен эмиэ кыайбыта. Любомир күүрдэ хатыр. Анаан минаа хасайынан синнана Любомир оттон атын уолтара барыларын кыайтылыр ола вот та. Ромин турар, турар. Тугу да оҥотторбото. Время. Александр Руми. Убай. Урут Модуҥҥа 38 кэлбитэ. Хапсаҕайдаһан тустууга ол Арым Республика Республика чемпиона Александр Румин. Тебе Александр Румин кыайтын аатылыбыт. Намнар оттон биир хаамай. Намнар саха ирин хаамай чалхай биир хапсаҕайдьыта буллаады. Ыччата дьиһистим дии. Онно. Биһи бары ытыктыыр убайбыт Александр Румин биһиэхэ оттон кини саадьыдара буоларын буоларынан буолбакка кини убай быһыытынан туох баар сүбэлэри амалары олохпутугар арааһынай боппуруостары элбэх боппуруостары ыйытабыт оннуттан үчүгэй баадык сүбэлиир оннуттан кини адьах өйдөөх киһи кинигини ынырык элбэҕи ааҕар ханнык баҕарар темаҕа кэпсэтэр нууччалыы сахалыы барытынан кэпсэтэр оннуттан английскайдыы даҕаны удумаҕалатар уол ханнык баҕарар атомнай химияҕа кытта кэпсэтиэххэ бу киһини кытта. Адьаха еще собеседник, ону тубайбытын кыайытын аҕардалыбит. Александр Румин курдугуттан биһиэхэ барыбытыгар эдэр дьоҥҥо холобур буолар киһи. Бытта. Сетте түккэ буолан турар ахсааммыт. Уопсай ахсаан. Эрэ билин уолаттар тахсахтара ыччат эдэр эр дьоннор ол кэмҥэ таманна Ханнык тахханар тотто баҕааттаах буолла. Маннаттан бочуоттаах бочуоттаах ыалдьыттары билиһиннэрэллэр. Леонид Николаевич Пердунов. Саха сирин спордун министрин эҕэрдэлээтилэр. Бэһэ кини төрөөбүт күнүн бэлиэтээтэ. Онон Леонид Николаевич Пердунов биһиэхэ барыбытыгар олох кумигу пулаани биһи асты уолтарга кини тустуутун көрөн улааппыппыт. Бээтин кэмигэр биир хаамы чалхай мастерстволаах, хаамы чалхай де техникалаах тустуук буолар этэ. Леонид Николаевич Подонов биһи барытык убастыыр, ытыктыыр киһибит. Билиҥҥи туругунан оттон Саха Республикатыгар спортка уонна культураҕа министрэ буолар. Онон дьэ биһи Леонид Николаевич культура күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьон бөҕөтө тоҕуоруспут. Спорт дыбарыһыгар. Леонид Спиридонов уонна туоха? Хапсаҕайга республика чемпиона. Петр Алексеев бириһин кыайыылааҕа. Манчаары оонньууларын чемпиона буолар хапсаҕайдаан тустууга. Оҕолор кэлэн көрөлөр оллор. Бидде кадр болла бу. Бу оҕолороттон дьэ көрөннөр, истэннэр аҕай халынан туллан хабыллан туруохтара. Петр Петрович Юмшанова эҕэрдэлиибит. Аан дойду призера Россия. Анатолий Васильевич Григорьев. Анатолий Васильевич Григорьев. Сунтар. Аҕа балыга. Анатолий Васильевич Григорьев ханнык баҕарар курактига бэйин дьонугар баар дибит да. Тарсыга боллун, хапсаҕайга боллун, туох баар улахан курактига бардыгар да. Мында жөн бат үөрэр, нар кини үөрэр хаддара харах Бу кадры мэне көрдөбөтүлэр тоҕо дьоттон мин билэрбинэн 274 сыллаахха Петр Алексеевич чемпионатын Мунтаар ылыан баҕарар. Онон заявка ыыппыт этэ. Онон көрүөхпүт, истиэхпит. Тэби Хунтаарга Хунтаардар ханнык курдук эппиэтинэстээхтик күрэхтэһиини ылынан оҥороллорун эмиэ бэккэ диэн билэбит. Хунтаарга ыытыллар күрэхтэһии хаһан баҕарар ыһыыта-хаһыыта, көрөөччүтэ уонна күрэхтэһии тыына тыҥааһына олох ураты буолар. Николай Тарский бириһэ ханнык курдук күрэхтэһии ааспыт. Дьэ бу эдэркэн Нам бөҕөһө Николай Захаров. Николай Захаров таҕыста. Бу уол эмиэ тустук буолар билиҥҥи туругунан үскэ тустар. Николай Тарский бириһигэр призердыы дьыбдайыы буларыт. Быйыл дьэ. Быйыл. Быйыл аха. Олох үчүгэй тустар уол наар бэйэтэ кимэн кииттэлиир. Саҥа аат буолбута быйылгы чемпионатка. Нам уола. Утарсааччыта Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү далырыттан сылдьар. Мукучу хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Оннук. Икки күүстээх хапсаҕай оскуолаларын дьэ иҥэринэ сылдьар Олимпий Васильев иитиллээччи ааттаах. Бу иннинэ Федерация Кубогар Кэбээйтэн иһин кисэтилиһэ дьута дии. Оннук. Олимпий Огамата билигин төрөөбүт дойдута киинэ түспүт сиригэр тиийэн дойдутун көмүскүү сылдьар. Онтон Олимпий Васильев. Онно биир Александр биир виртуоз хамсааччы Олимпий. Оннук Кимнээх хамсааччы? Наһаа хамсанылардаах киһи хараҕар хатанар. Бүтэ шөй тэбэр. Уратыта диэн кини хаан да күҥүл тустунан дьарыктамматах киһи. Дьиннээх хамсааччы. Он да билин көҥүл тустуу представителэ Николай Захаров уонна Хапсаҕай маастара Олимпий Васильев таҕыстылар. Дөрө, ахсааммыт түөрт сэттэҕэ. Манна тон Александр Михановар Захаров манна тутуһан киирсиэн наада. Киһитигэр расстояние биэрбэккэ сыста сылдьыан наада. Бу манна сөпкө гынар Захаров Николай. Олимпия төкөдөкө илиитэ атаҕа уһун. Олимпия. Манна хапсаҕай албастары түбэһиннэриэн сөп. Бытта. Онно. Отбрасывание. Ол иһин расстояние биэрбэккэ. Олуйуулар. Тэбиилэр да барыахтарын сөп. Дьэ, ол хатыйыылар, тардыылар, дьэ. Балаһыанньаннык. Кэрэ бастакы баалы кимиэхэ берэллэр эбитий? Онтон эмиэ элбэх тутулуктаах Олимпий көбүөр ортото сылдьар. Онон бастакы баалы Олимпия Васильевка биэрдилэр. Николай Захаров хайдах эрэ бастакы баалы ыларга дьулуһуохтаах этэ яһаныбын. Дьэ тугу ыраатыннык тактикалаан киирдэ. О, бу Ити, ити. Бросоня отырыста. Тутуһа диэн надо. Манна Коля. Коля наар үөрэ сылдьар. Көрүстэххин эмиэ. Кэпсээн-эпсээн элбэх буолааччы. Олимпийдин айах атан кэпсэтэ илик Оҕон матты туораттан кини айымньытын көрөбүн, туораттан кини хайдах киистэрин сэргии, астына көрөөччүбүн. Наар хаддар ыарахан балаһыанньаларга Ити тэбиилэр баран эрэллэр. Халааччы оннук бу хамсаҕай хамсаныылара барытылаан эрэллэр. Николай Деблиныгын наада. Оляга сылдьан бастакы нүөмэринэн үлэлээн киһитин күүрдүөн наада. Ол команда хапсаадьыты күүрдэр ыарахан буолта. Күүһүнэн уоҕунан тутуһан киирсэн көбө таһыгар таһааран дуу эбэтэр Атахха киирэн дуу. Атахха киирэн дуу. Бу хонно ханнаттан ылла. Таһаарыкка хонно. Бии бииргэ. Николай Захаров дьэ ахсааны бии бииргэ оҥордо. О, бу. Кутталлаах тэбиилэри оҥортолуур. Николай Захаров ыга сылдьар. Дьэ, хапсыы түмүктэрэ бары уһуга. Мүнүүтэ төрдүн 5 секунда курдук хаалла. О, хады бу утаран Таарыта, таарыта. Таарыта диэн Ама хаддарына Я судья да көрбөтө ким Париков Секундан да, секундан да көрбөтө. Дэтинне баҕар хатылааһыҥҥа операторбыт көрдөрүөҕэ. Дьөргөлдүр Олимпийбыт да. Николай, блин, хаддара үрүҥ хаалык курдук балаһыанньа буолла. Тутуһа дьэн наада манна ыраахха хайаабакка. Наоборот тутуохха наада Коля. Бу. Эрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсан биир-бииргэ билиҥҥи туругунан Николай Захаров кыайан иһэр. Бүтэһик бааллаах буолан. Дьадьахай тыҥаһыннаах киси. Николай Захаров команда улахан садаачы турар сыал-сорук. Кини кыайтарар түгэнигэр үөһэ бүллэр биирдэр кыайаралар. О, тэбэн көрөр. Ха, Николай Шобан күл судур тэбээри гыммытыгар тэбэ сан атаҕын үөһэ номну туппут этэ. Өлүнникке барбаккын буллар. Олимпия олуйулар абыта я. Оннук, ыраах бааттан олох тордохтон олуйулар дьэ. 30 секунда хаалла. Рычагтара да улахан. Опа! Николай Захаров! Иһин этэрдэ көрөр курдук. Олус кулбар ситиһэн, тутааччытын Ийэ сирин булларан булбар кыайын ситиһэн дьэ Нам хамаандатыгар бэһис очкону аҕалла. Ахсаан 5-7-ҕэ инньэ гынан намнар арыый даҕаны дьэ атырыыны кыччаттылар. Оннук. 5-7 диэн 4-8 бодох булла. Оннук адьаха суобарынай уоннаттан бээтиттэн тутулуктааҕы барытын оҥордо Николай. Бытта биир даҕаны ошибканы оҥорбото. Онон биһи икки нэдиэлэнэн Николай Захаровы Бороҕоҥҥо Бороҕоҥҥо көрөх буолла 5-7 килоҕа. Манна худья хүдэ шөй систоктабата бардын балыанньаны көрөн. Көбөр иһиттэн оҥоһулунна, көбөр таһыгар сулунна. Туох да вопрос манна хо. Николай Захаров Нам. Нам иккис хомустааҕыттан сылдьар. Дьэрэбилиин көбөргө тахсыыга бу ааһан эрэр сыл биир хаамай арылыыта. Ааһан эрэр сылга бу ситиһиилэринэн Саха Республикатыгар да инники үчүгэй күүстээх кыайыылары бэлэхтиэн сөптөөх оҕус уол Игорь Матвеев тахсыаҕа. Кини былырыҥҥы быйылгы таарсарга оскуоланы оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан була дибитта. Улахан дьоҥҥо эр дьоннорго 65 килоҕа боросун дали төһөр кэтте. Онотон Бурятияҕа тиэнимэ үчүгдүк кииристэ. Ото буола тэҥҥэ аһарыттаҕына эмиэ орто ыйааһыҥҥа күүстээх тустуук буолуон сөптөөх диэн эрэл кымын умаппыт киһи таҕыста Игорь Матвеев кыһыл муннук. Дьэ, утарсааччыта Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү Тамалҕааныттан. Оттон Ньургун Терентьев оҕор даҕаттан бу маннык ыһылаах-ыһылаах киисилэргэ федерация кубогын биир опыттаах байыһа. Ньургун Ньургун Терентьев ото бастаан хапсаҕайдьыт этэ, онтон көҥүл тустук буолбут. Чөрүкчү ньыма ото билиэни төттөрү хапсаҕайыр хаттаҕара каралаан эмиэ туста. Туста сылдьар гынан оттон хапсаҕайын умнубат диэн этэбин. Иккиэн атахтыыларын сөбүлүүр бөҕөстөр онон дьэтэн хайалара урут атахтыыр эбитий? Ол кыйаҕа Терентьев Батурут манна бэһин, бэһин, бэс, алта ол күннэргэ дэ Үөһээ Бүлүүчэһин федерация кубогар элбэхтэ күүскэ көмүскээбит хапсаҕайдьыт буолар. Онон 65 килоҕа улахан конкуренцияны ааһан, сүүмэрдээһини ааһан кэлэн сылдьар. Абытай кэннигэр улахан адьырҕалары хааллартаата. Манна кэлэн киисэригэр Вильян Иванов, Вильян Иванов, Сахамин Степанов, Удьурҕай, Сахамин Удьурҕай диye. Сахамин Удьурҕай. Ону ону таһынан өссө уолаттар бааллар этэ. Олоро балары кинилэр халаттан тренерскэй штабка бэйэтин сөбүлэтэн дьэ Ньургун Терентьев тахсан туста сылдьар. Ньургун Терентьев көҥүл түстүк олус күүстээх портерист буолбута да вот Партика да үчүгдүк ньылбы эрэлтэлиит буолбута да. Бу күнүкэй куратыылары көрдөххө. Тобу Ньургун Терентьев аҕата Терентьев эмиэ толухан хапсаҕайдьыт тустуу киһи. Онон хапсаҕай тустуу кини хааныгар бар. Биир баал Игорь Матвеевка. Игорь Матвеев оттон этэҥҥэ аһыртаҕына Нам хамаандатыгар, Саха Республикатыгар элбэх кыайыылары бэлэхтиэн сөптөөх бөҕөс Сүллүүт тиин курдук олох бытта. Дьэ. Барыта ньиир уол. Бу тэҥҥэ хартаҕа хэттэ он төккө таххыахтаах. Хэттэ он бэскэ таххыахтаах. Онно. Аҕыйах хылына. Этэҥҥэ сылдьыаҕа. Онно. Онтон дуоспуруннаах баай оҕор даҕаттан киһи көрсөттэҕинэ илии тут кэлэн ыраахтан көрөн илии кэлэн тутуһан здравствуйте диэн кэпсээнин саҕалаан барааччы. Маннык маннык дьарыктана сылдьабын диэн наар үчүгэй баата коччуоттуу сылдьар уол. Бэрээдэгэ даҕаны үчүгэй курдук. Онтон улаханнык хаҥарбаппыт уол инникилэр. Ньургун Терентьевы бастаан көрөн бараммын дьэ хайдаҕара Виктор Лебедевка күүскэ майгыннаппытым. Омос омос көрдөххө дии. Оннук. Икки мүнүүтэ хаалла. Хата манна хаттара Матвеев күһүнэн уонан баһыйар курдук эбитэ. А? Оннук. Иҥиирдэринэ. Антропометриятынан даҕаны үрдүк. Илиитэ атаҕа уһуна. Бу атахха киирэн турар. Ону атахтатан баран олус үчүгэйдик тустар Игорь Матвеев. Көҥүл тустууга Игорьтан бааллар эмэ олус уустук. Кыайтарарыгар наар олох кыл мүччү кыайтарааччы. Атахха кириэххэ наада манна үөһэ бүлүүлэр сүбэлииллэр биһиги манна элбэх буолан тураллар. Ньургун оттон Чурапчыга ытыллыбыт федерация кубогар, манан Намҥа ытыллыбыт федерация кубогар барытыгар Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан киирсибитэ. Онон олус ситиһиилээхтик киирсээччи оҕолорго. Сулуҥкута даҕаны абытай эбит уол. Ыгар-дыгар тэбэн көрөр тохтоһо. Хапсыы түмүктэрэ 1 метр 15 секунда хаалла. О, када уотта төбөлөрүнэн хасыһаллар тобу хапсаҕа единоборство биир көрүҥэ буолар. Күндү көрөөччүлэр онон маннык киисилэр элбэхтэ буолаллар. О, када! Оппа, дьэ, бэркэ харан биэрдэ дьэ. Да-да, хардары күүрээри гынна. Игорь, туораттан көрдөххө. Бүтэһик Билигин билии илии барда. баайан наада, Игорь. Илии баайан эбэтэр тыын ылан. Оо! Ньургун таарыйда диир, Игорь таарыйбатым диир, судья таарыйда диир. Отон туста жолта бэлэре бэлэчтер быта тыһыр. Это тыһыр а. Ама тыһыр Анна дииллэр. көрөччү хоҕобута, аҕайаҕа ыһык-ыһык хоҕобута булар эмиэ иһиллэ этэ. Билин хатлааны көрүөххейин доҕоттор. Бу. Маннатан ыраас ууга барта тахсан кэлиэҕэ. Оу, те бар баһылаҕа. Бар кудук да, олох. Бар кудуга. Бар да була толох. Кып-кыра. Төнне сыккынан лааччылох. Кисе артакына хара ки хара чурсуду. А, тары бу кудук. Кэнere. Э, төмө да хокту кудукту. Дахада була көрөсү биле. Судьялар баарахтара. Көрөннөр. Билигин. Өссө төгүл атын ракурсынан көрөбүт. Эмен да хоқ курдук эмен да бакты. Манна судьялы баарытыра. Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республикатын аатырбыт. Манна көдөхүнэ иге таарибыкут. Аа, та. Дьэ доҕоттор. Уолаттар кэтээн тураллар. Үөрэ турар. Мунуктагыда баран диэн сүбэлиир судья. Ньургун Терентьев, Игорь Матвеев. Игорь Матвеев 2005 сыллаах төрөх. 99 буолтаах Ньургун Терентьев. Терентьев 99 сыллаах. НАТО Федерация Куба диэн ыһылаах ыһылаах. А, маннык. Нөкөрдө. Мантыкада окулаан эмиэ интириэһинэй. Бытта. Онно. Билигин оттон хасын үтээҥҥэ олорор дьоннор оскуолаҕа ЖКга үлэһиттэрэ, суоппардар, таксига барыта бу түгэни кэпсэтэллэр. Бу Александр. Онтон манна мөкүрдээх түгэн буолара эмиэ үчүгэй. Туох диэн буолуо? Хаали бата диэн буолуо. Дьэ бэйэн сүгүндэ ба. Дьэ доҕоттор. Трибуналар өрөр көтүстүлэр, биирдэрэ үөрэллэр, биирдэрэ уутууллар. Ото быраабыла ата быраабыла буолла. Хайдах татаарай? Ахсааммыт иннигинэн дьэ аҕыс биэскэ буолла да. Онно. Дьэрэ, абытай киисини көрдүбүт. Аҕыс биэскэ. Аҕыс алтаҕа дуу. Аҕыс биэскэ. Дьара Сивцев Петя. Нам улуһун бир чалхай хапсаажыта. Бу оттон Петя Сивцевинна марын этин аһарбытын курдук кураһан эрдэ ламиста. Аспыт нэдиэлэргэ инкисетна ардархын аата буолаталаан. То билин хадда боларын көрөкпүт. Холобура киһи сылга улахан хапсаажыттар өйдөөн көрдөххө иккитэ үстэ улахан куратыыга курашылалар. Бу Александр. Онто көрөкү билин хадда боларын онно кини утары Якутский Якутский Чамизо. Уйбаан Сергеев, Уйбаан Сергеев, Уйбаан Сергеев. Бөлөҕөр наһаа ситилээхтик тустубатаҕа. Ээ, да. Оннук аха. Оннук эбэ үчүгэй курдук. Бонна финалга таххан киирсиэхтэр оннук. Та кими кыйбыта? Бүтэһигэр бүгүн Ачыржап Ачыржап кыйбыта. Оготон бэһэ хотторор этэ. Уйбаан Сергеев. Ол не түскэн орсор калаабыттар барта. Эте хина кытаран хаалбыт олоҕ дьэ. Бу теннис мячын курдук киһи. Таҥалыы ыдьар киһи. Онон дьотон Уйбаан Сэмэнэп Үөһээ Бүлүүгэ кыйык ылын сөп билин. Өскөтүн кыйык түгэннэри. Уйбаан Сергеев кыайар түгэнигэр Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар хас да сыл кэнниттэн кыһыл көмүс медали аҕалыан сөп. Кубок Үөһээ Бүлүүгэ барыан сөп быйыл. Кини кыайар түгэнигэр. Ол гынан Петр Сивцев ону кытта сөбүлэспэт буолуохтаах. Оттон ол сайгылаах киһи Петр Сивцев. Петр Сивцевтан хапсаайга мельницаны кини аҕалбыта. Онно. Диэтэххэ улахан ыыспаппыт буолуоттан сөбүлээн туттар албаата. Ол гама кэлин олох оҕорор илик. Урут хас курактиига биддите оҥорор да Урбан Сергеев. Күөх муннук. Республика быйылгы 65 килоҕа Петр Алексеев чемпионатын кыайыылааҕа буолар. Бу Петя тоҕо үлэлээбэт эбит олла? Манна бастакы баалылык бар. Опа, дьэрэ! Урбан Сергеев дигирэр дьатахы киртилэн көрөр. Бастакы баалы Уйбан ылыах кудум буолла. Бес аҕыска турар ахсааммыт. Намнар. Хотторор бырааптара суох. Онно бүттэ. Ол гынан баран дьаманна Петр Сивцев кыйар түмэнер дьаннамнар. Мантан салгы ыйаһаннары ол ошойдер. Мантан салгы ыйаһаннары жыбылар диэххэ. Ол иһин дьэ Петр Сивцевтан элбэх тутулуктаах. Петр Сивцев оттон норуот тапталын ылбыт хапсаҕадьыт киниттэн Россия чемпионатыгар 2013 сылга дии. 11 сылаха. 11 да. 11 сыллаахха. Элли Батурга. Элли Батурга хэттон килядери Россия абсолютнай чемпионатыгар финалга Александр Богомоева сылларын турардаах. Олох күүстээх атахтада сылдьан бэккэ түһэрбитэ. Оны Петр Сивцев бэйэтэ Дьааҥыттан төрүттээх уол буолар. Намҥа мааны күтүөт. Намнар олох бээлэрин уоллара. Тумус туттар ыччаттара уолар киһилэрэ. Аайа кылына эмиэ ветеранныга тахыктаах Петр Сипсе. Үс сылынан тахха ветераннарга. Маннык ветераннар таҕыстахтарына хеттон килэҕэ эмиэ олох халгын киллэрэллэр була дебетта. Халгыны хамсатар уолтар буолаллар. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Уйбаан Сергеев ханна саабат. О, када. Опа, дьэрэ бу баланньа буолла. Ыархан Петр Сивцев Хорёна тахта О, када. Көмүскэннэ бастыгытын дьэ. Уйбаан Сергеев тутан турар. Атаҕыттан остоото. Дьэ, үөһээ Бүлүү кубога. Тутан тураллар. Опа! Уйбаан Сергеев. Үөһээ Бүлүү, өрүү үөһээ доҕоттор. Онно. Дьэ, доҕоттор. Дьэ, быйылгы федерация кубогаттан Үөһээ Бүлүү айанныыр буолла. Намнар оттон иккис миэстэ бу да куһаҕана суох. Оттон Үөһээ Бүлүү кырдьык этэ эппиттэрэ бэһэ. Бу заал биһи заалбыт диэбиттэрэ. Манна элбэх кыайыылар түспүппүтэ. Ол гынан баран. Күрэхтэһиибит салҕанан бара турар. Алҕанар. Алҕанан бара турар. Төһө даҕаны үһэ бүлүүчү кубогы ылбытын үрдүнэн салгыы тон 15, 95 уонна 95-тэн үһэ килэлээх уолаттар син биир отон кисиэхтэрин наада. Онно. Уйбаан Сергеев дьэ бүгүн күннээххэ Үөһээ Бүлүү хаамай биир биллэр киһитэ буолла. Вот та. Дьэ. Билигин Үөһээ Бүлүүлэр дьэ Уйбаан Сергеевы күүскэ кэпсэтэр буолуохтаахтар. Ол ошуйдук атаха киирэн дьэ. Долбар кыайын этистэ. Дьара кырдьаҕас бара. Вадим Семенов уонна Тимур Николаев. Тэннэдигинэн Игорь Матвеев кыайан биһиккаада. Вот та. Дьэ. Саары интрига бар буолуота. Дыра Тимур Николаев уже куба хаһайына быһытын таххар билин. Тимур Николаев Дыра уонна Вадим Семенов бу хапсыһы биһи быһаарыах так эте диир этибит. Ол гымматтан эрдэ бата бүтэн хаалла. Тимур Николаев хаам улахан ситиһиитэ кини Казахстаҥҥа норуоттар иккиланнаглаахтаах күрэхтэһиигэ Кунаев күрэхтэһиитэ Кунаев күрэхтэһиитигэр чемпионнаан турар. Алан Гагаева кыайа дьубута. Онтон дьэ Россия чемпионатыгар полуфиналга тиийэ дьубута. Арбак саата атахтаан туран кыл мүччү куоттар буппут онно кыайыппыт буоллар. Финалга тахыхтаатыбыт 70 килоҕа Россия чемпионатыгар. Онтон улахан лидердэ ганаар ударсы оҥорор сылдьыбыт киһи буолар. Билигин тренерин кытта Вадим Семеновы кытта киирсэ сылдьар. Вадим Семенов оттон 1900 15 сыллаах аҕыйах кэминэн ветераннарга таххаара сылдьар киһи Тимур Николаев киниттэн 11 сыл балыс. Бастакы баалы Вадим Семенов бэтэ суруннаты. Вадим Семенов улуу хапсаадьыт Манчаары чемпиона буолар. Республика хас төгүллээх кыайыылааҕа. Өр тохтобул кэнниттэн дьэ бу кэлэн киирсэ сылдьар. Кини өр тохтоото. Оннук. Ата кини эпитэ үлэ сылдьар. Түөт бес сыл буоллаҕай. Саха сирин сүбэннэбэ хамаатаны көҥүл тустууга начальнига буолар. Оннуттан. Онто быйыл олоҕор эмэ уларыы таххарытта Таджикистан дойдутугар тиийэн эмэ сүрүн тренер солбуйааччыта буола сырытта. Ылан билигин манна төннөн кэлэн сиригэр-уотугар, дойдутугар, Сахатын сиригэр үлэлии-хамсыы сылдьар. Ото маннык аһаҕаста эттэххэ, хата эрэ кырата хомойдум. Интрига эдде баайа өлөн хаалбытыгар. Ол гыматан туох да диэбит иһин үөһэ бүлүүлэрдэ күүстээх үлэни ыыппыттар диэн бэлиэтиэххэ наада. Холобур, 2021 сыллаахха дьулустан Тааттаҕа ыытыллыбыт федерация кубогар бүтэһик миэстэ буолбуттар. Онус миэстэ. Ахсыс, аҕыс команда бар буолар. Онно дьэ Ахсыс миэстэ буолбуттара. Ахсыс миэстэ буолбуттара. Онтон дьэ Үөһээ Бүлүүлэр дьэ турунуохтара диэн буолбута, хомуллуохтара, ылсыахтара диэн буолбута. Былырыын иккис миэстэ иккис миэстэ буолбуттара быйыл дьэ кэлэннэр. Сокуоннай миэстэлэрин диэхэ дуо? Онно ахсыс төгүллэрин куба хаһайыннара буоллар ахсыс төгүллэрин футболга оннук Бразилия курдукта. Онтон хапсаайга Үөһээ Бүлүү. Дьулус миих хадара көрөр. Эһи эһи биһи хайан ылыахпыт диир быһылаах мэҥэлэ. Эһи хайан ылаатык. Ахсыс төгүллэрин буоллар да, алтыс кодахта. О, сэттис эбит. Иккитинче 12 сыллаахха туохха ытыллыбыт эбит. Икки сылга кити ытыллыбыт эбит. Федерация кубога. Бастаан Чурапчылар Федерация кубогын аҕыйах ый буолама дьэ оҕолору киллэрэлэр онно. Ону Үөһээ Бүлүүгэ ытыллыбыт, онно Үөһээ Бүлүү бастаабыт. Дьиэбэ случай буола Оннук интэриэһинэй түгэн буола сылдьыбыт эбит. То бу команднай киси осан наһаа туох интэриэһинэй. Мин маннык оҕолорго тустуу оҥоруохха наада. Оҕолорго көҥүл тустуу, биһи тустуутун сайыннарар сайыннарыахпытын баара булахпытына сүбэ кикилетте хаҕалаан сүбэ кикилетте хаҕалаан да улахан уолтарга дии ыйааһыҥа барытыгар уоһэтте оҕономия булан оскуола оҕолоро Ону Тимур Николаевич атахха киирдэ. Вадим атахтадан баран түскэ тустарын быһыы бары бэккэ билэбит. Оо, хада. Эккен олга сүбэ 5 секунда хаалла. Бибигэ. Биир бииргэ буолла. Анна. Онтон ити энник энник күрэхтии буола төһө буола Александр? Үчүгэй бөҕө буолла дии. Сүбэ кигилтэ хаҕалаан сүүс сүбэҕэ диэри. Оскуола оҕолоругар. Онтон да тугун форматын нари үчүгдүк өссө Оттон үчүгэй баатыгын орон аха. Сүрбэ кигилетин буолбакка. Тоҕо сүбэ кигиле үчүгэй буолла. Онно эмиэ жахай киисилер буолалар оскуола оҕолоругар. Сүбэ түө сүбэ кигиле. Официально я, тойун. Россия чемпионата бар, чемпионата бар, туга бар. Тимур Николаев балын көмүскүрүн бары бэккэ билэбит. Тимур Николаев Үһээ Бүлүү кубогы ылбытын өссө төгүл бигэргэттэ. Ахсааммыт дьэ 5-10-га буолла. Дьэ хапсыһыы түмүктэнэр. Икки киси хаалла дьэ. 15 кэлэлээхтэр уонна 15-тэн үөһэни үктүүр уолаттар. Без уонга. Отрыв улаатта лохте. Кыһыл молуттан берин Сергей Семенов тахсыга иккитинчи сүрбэт кыһыллааҕы Петр Алексеев чемпионатын Аар Дархана Федерация Кубогын хаһаайына Сергей Семенов намнар биир хаамай эрэнэр уоллар. Онтон 15 килоға оҕолор. Оттон дигинен 95 килоға республика Буролуожа чемпиона Игорь Сафронеев бар нам. Оннук. Онто бу Игорь Сафроневы коньер хаалларан Сергей Семенов тахан кисе хадя. 95 кило. Онта Станислав Степанов эмиэ улахан хапсаҕай дьит. Сэтто бу уолтары өйдүүгүнэ Хаҥалас хапсаҕайыгар куруук доҕоллорго киирсэн турардаахтар. 70 килоҕа. Онно Станислав Степанов баһыйа туппута. Станислав Степанов дьабы сүүрэн тахсан эрэр Үөһээ Бүлүү кыракыйыттан. Маннаттан бу кини бииргэ төрөөбүт бырааттара кэлэн көрө олороллор эбит Степан Бочо уонна Сахамин Удьурҕай. Онно. Уойдарын. Бу Сахамин даҕаны, Степан даҕаны бэйэлэрин кэмнэрин эмиэ. Это блин ханнык баҕарар ууска улахан эбии очко железобетонный очкону аҕалаттырып сөптөөх буолтар була диэбит Абытай күштээх хапсаадьыттар. Маны көрдөххө дьэ Сергей Хименев это бу хапсыһыы хаамыытын этэр буоллахха бастакы баалылыаҕа уонна дьоҥкотун көмүскүөн сөп. Оннук аа. Уларыы суохпут да. Дьэ. Сергей Семенович балын күүскэ көмүскүүр киһи. Ол гыммата ол тактика кинини олох кыйыларга илдьэ сылдьар. Онно. Билиҥҥээҥҥэ дылы. Станислав Степанов бу аҕыйах сыллааҕыта холобур 2019 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт федерация кубогар кини команда начальник этэ, команданы тэрийэн, онно тустубатаҕа. Онтон билигин кэлин туста сылдьар төттөрү. Манна Сергей Николаев диэн уолаттар үөһээ бүлүүлэр. Уонна Баппаҕайда Баппаҕайдан тураллар. Моорут Баппаҕайда бар. Семен Федоров бар. Билигин уолу бэһэ көрсүбэтим. Кини военный анал анал военный дьыалаттан СВО-ттан кэллэ. Семен Федоров кэмэ бүтүктэх хасаадьытылар. Дмитрий Донской баар этэ Үөһээ Бүлүүттэн. Икки атахха супту түһэтилээн эмиэ дьэ өрө баһан таһаарар уол. Оҕолорго ити уолтар ити Ньугун Терентьев, ити Сергей. Иван Уйбаан Сергеев. Уйбаан Сергеев, ити ол Дмитрий Донской. Олор железобетон оҕолоро этэ дии бутта. О, манна ахсаан аҕыс аҕаска буолбута буолла бүтэһик киисэ бутай киисэ буолбут. Буолун сөп этэ. Ата былырын даҕаны мээ хаҥалас эрдэ мээ кыйбыта бытта. Былырын финалга 12 беске кыйбыт. 12 беске кыйбыкка мээ хаҥаластар. Быйыл тоҕо мээ хаҥалас мөлтөөтө дии булахаттан бастакы составпыт арыы улахан туох буола аалла. Быраатта Копыловтар травма ыллылар, балыыһаҕа эпэрээссийэлэн таҕыстылар. Николай Сивцевпит 75 килоҕа туохха баран Россия сураптаан кэллэ. Россия суйуннарыттан бэһэ хаан көтөн кэллэ. Софрон Софроновпут эмиэ улаханнык ыадьан. Күрэхтэһиини хатаан ылбата. 60 килоҕа лидербыт хапсаҕайдаһан тустууга ветеран уолбут Николай Алексеенко эмиэ. Улаханнык ыадьан диэн дьону куттаама Дьулустан. Оттон Быттам ыадьан хаалла. Ыадьан хаалла. Грипптан хаалла. Соочу, соочу бытта. Хатаан тустар кыга хоох булла дии. Онно. Онтон Алексеенкобут эмиэ саннытын таһааран бистэ. Ветеринарга 60 кило. 60 кило. Василий Кириллимит эмиэ оттон улахан бу Ягуга ааспыт нэдилэҕэ көҥүл туста сылдьан атаҕын тыаһатан бистэ. Не гынан оттон биир нэдилэ хаабыны кэннэ бииртэн биир звоноктан киирэннэр соһутан. 6 15 сеттаах Владислав Кирашак 75 таххан биэрдэ. Онно биир обоймаҕа сылдьар уолтар. Онтон Константин Власов 95-ке тахсан. Константин Власов аҕон яхана аҕон дигиле буолбатах оны 95-ке тахан кирист. Дere 30 секунда қалла Станислав Степанов тугун эрэбитий. Станислав ажаха бырахсар нырык эластичный. Онто айылгаттан хадда кара чувстволаах паай хапсаажыт. Бу. Быйыл республика кини ыарахан яһаннатыга тустубута. Онно полуфиналга тиийэн тиийэ тустубута. Быйыл то Сунтаарга Петр Сепканы кулун тутарга иннирip буллахпыт. Онно. Муус устар саҥатыыр эбэтэр дэ. Та обычно кулун тутар буолааччы. Тутар бүтэһик күннэ буолу. Хомойуох иһин бу Сергей Семенов кыйыта Нам хамаандатыгар Саныр кыртык олортар. Манна. Дьэ онно билигин. Бүтэһик. Бүтэһик хапсыһыы. Норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Андроһов бирииһин өктүгүллээх Ардархан хаһаайына Федерация Кубогын хаамай оттон 2021 сыллаахха Тааттаҕа тылы Федерация Кубогын хаамай муҥутуур геройа. Нам дьэ тарбахха батынар уола билиҥҥитэ ыччат уолтарга Саха Республикатын сүрүн тренера Кузьма Афанасьевич Сивцев. Кузьма Сивцев дьэ. Кыһыл мунтан тахсыга. Настроение того, Кузьма. Туда хараха быраҕаллар дии. Тута быраҕал. Обычно такини хире хараҕа дьаҕыт турбут буолааччы. Уонна такини утары тахсыга үөһээ бүлүүлэр кэнники кэмнэргэ Үөһээ Бүлүү ааттата сылдьар дьиэ кэргэн орто уола. Билигин Осетияҕа тиийэн дьарыктана сылдьар Осетия Республикатын призера Харысхал Баппаҕай. Эрчим Баппаҕай бигэ быраата буолар. Манна чаһыллаах төрүөх. Маннатан Кузьма Сивцев туотур этэ булахан. Потеряно все, кроме чести. Диэбит бытта. Онно. Онон дебелеты Кузьма. Киинэ цитатанан эдэр булуккая. Онно, онно. Онон дьэ Кузьма Сивцевы көрөбүт. Табаарыспар Кузьмаҕа ыадьабын, аһаҕастык этэбин. Харысхан Баппаҕай. Онтон бу 125 килоҕа Николай Тарский бириһигэр эмиэ тустар буолуохтаах. Бытта. Онну. Манна хаҥа дьыллаан баран эмиэ Тарсыга тустан баран 95-6 күннэри буолуоҕа. Осетияҕа барар буллаа. Дьэрэкиисии салҕанар. Ахсаан 0-0-га 30 секунда ааһа оҕуста. Баппаҕай арыы көбүөр ортото турар активнай. Огоманя Кузьма Кузьма Сивцев эдэр хапсаҕадьыттары элбэҕи эрэннэр уолтары элбэхтэ харахтарын уутун. тохторбут киһи буолар. Бытта. Оттон Аммаҕа ыытыллыбыт саха норуоттан спортивнай оонньууларыгар Максим Толмачев иһэрэ көрсөн тустан кыайбыта, дьэ Оннуттан хапсаайдаан тустууга былырыын Балдан Сыжиповы Хаҥалас хапсаҕайыгар кыайан турардаах баалынан кыайбыта. Онно бытта бии-бииргэ. Кузьма Сисев курдук дьэ күүһү-уоҕу уоту умулларар хапсаадьыт суох. Эн төһө даҕаны киниттэн физически күүстээх буоллар, хантах эрэ бары кини утарытар хаммарынан маннык Тухтар да буолан хаалар бытта. Утарсааччыттан Кузьма 11 сыл аҕа эбит. Харысхан Баппаҕайыттан бырааттыы Баппаҕайдар Моруот уонна Эрчим ортоку уоллара буолар. Ото Кузьма көҥүл тустуугу киисибит сылларын ахтан санаан ааһары пулахпытына кини Дан Кулов бириһин призера буолар. Россия студеннарын призера. Монголия Open улахан күрэхтэһии призера буолар. Дмитрий Петрович Коркин бириһин чемпиона буолар. Ол ол сыл соҕотоҕун бастаабыт сахаларта. Сахаларта онно 6 кило ду. 74. 74 килоға дьэ. Турция бөҕөһүн кыайан дьэ триумф эстэ ыспыта дьэ. Спорт бырыга. Буолбут онно арба. 50 лет победы. Онно буолбута да? Онно буолбуттаҕа. Онно дьэ. Эһи бөрбү көпүпүт. Онон Россия элбэхтэ тустубута Кузьма. Билин дьэ хайдах хамсанар эбит. Онуттан Дальний Восток рекордсмена Кузьма Сивцевы. Хас аҕыс суоллаах. 74, 79, 86, 92, 97. Киилилэринэн көһө дьон аҕыста. Дьон бастаабыта. Аҕыста бастаабыта. Оны сүүс беске эрэ бастырын хаабыт диибин. Кузьманы. Тустан көр диибин. Аман көрүн. Бес, бес ыйаһаҥҥа бастаан турда. Дальний Восток, Уһук Илин чемпионатын. Ата бу Кузьма Антон ити старший тренер республика буолуон иннинэ манна Намҥа үлэлээбитэ. Онтон ити холобур Игорь Матвеев барта кини уолаттара дьылла. А, ну-ка. Это Николай Захара. Эрэ төрдүн секунда хаалла, бүтэһик хапсыһыбыт. О, где Кузьма ыган эрэр. О! Кузьма сейчас повторит. Тиийбэтэ. Дьэ. Инде бастакы баалы ылбыта болар. Атын хардыы болуота, атын хаамыы болуота. Хапсаҕайбыт. Онотон быйылгы 2003 сыл кыайыылаахтарынан Үөһээ Бүлүүлэр таҕыстылар. Биһи Үөһээ Бүлүүлэри сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Үөһээ Бүлүүлэр бүгүн күннээххэ хаамы күүстээх хапсаҕайы хапсаҕайга хаамы күүстээх улуус буолла. Намнарга оттон биһи барҕа махталбытын тириэрдэбит. Алус үчүгэй күрэхтэһии буолла. Атын таһымнаах уонна оттон тыҥааһыннаах киисилэри көрдөбүттэрэ эмиэ махтанабыт. Бүлүү хамаандатын дьэ эһиил маныахпыт. Олус күүстээх хамаанда буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэр баргытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан итинник истинник эҕэрдэлиибит. Аныгыскы ый 5-6 чыһыларыгар Николай Тарскай бириһигэр көрсүөхпүт. Хапытаанын 1 2 3 4 5 Пока бу хайлайт дииллэр. Көрүөххэйин бу кэннэ дьэ кэпсэтиэхпит. Вар Тимофея биэр тубута кэлэн дьэ олорумна. Петр Сивцевы атахтаан баран дьэ кыайан быһалы кыйыны аҕалла диэхэйин. Дьэ доҕоттор ото биһи иннибитигэр дьэ. Тарааттан киирдим. Увар Тимофеев аттыбытыгар кэлэн олордо. Увар, Аделен бэйэхэйин. Барҕа махтал. Дьэ, бу аҕыйах сэттэ сыллааҕыта манна эмиэ финалга кэлэн иһи Намҥа кыйбыккыт ону олтон туох уларыйда туох кэпсээ. Отон состав барыта уларыйан турар. Билигин эдэр ветераннарбыт тахханнар, эдэр убайдарбыт уже урут киирсэбит убайдарбыт холбуйаннар былытыан аабылар, олору эрчинни эдэрдии эрчимнээх ветераннар оҕолорбутугар кытаатан дьарык бааты дьарыктаан, үлэ баатын үөрэтэн, сбор тэрийэммит диэн курдук. Онно эр дьоммутугар эмиэ үлэ баатын ыытан, күрэхтэһии чээн ыытан. Түстээх үлэ барбыта харахха быраҕыллар. Ол курдук 2 сүбэ үлэһиллаахха Тааттаҕа иһи ханна эрэ провал курдук этэ. Ол кэннэ туох үлэ бардай? Отторун барытын состав ырытааҕына, хайаана. Дьэ, манна Тимофеев манна хамаандатын таһарыан наада. Хайаан даҕаны онотон көрүөххэйин. Манна хомуйуоххэйин биһитини биһиттэн барар комментаторскайтан. Онно дьэ үһэ бүлүлэр булаахтарын туппутунан көбүөр ортотугар тахсан эрэллэр. Үһээ Бүлүү өрүү үһээ диэн манна бүгүн элбэх хаһыы иһиллиннэ. Кырдьык даҕаны оттон бүгүн күндэххэ бастыҥ хамаанда аатын бигэргэтиэхтэрин бигэргэттилэр. Элбэх күрэхтэһиилээх сылга хапсаҕай федерациятын кубогын иһин былдьаһыыга уон бастыҥ командаттан кыайан-хотон финалга Онтон биһи аттыбытыгар манна мин аттыбар кэлэн олордо Егор Иванов республика икки төгүллээх чемпиона, кубок элбэх төгүллээх хаһаайына Егор аттын эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит. Махтал. Хайдах кыайыы кэллэй дии санаатын? О, маны кэтэспиппит ыраатта бу. 2019 сылтан быһа куоттар бэккэ туһуннулар. Олох. Көрө сылдьар туох баайбыт. Ыарахан оҕото тустар тустар гынаар. Оттон хамаанда, эн хамаандаҕа бэйэн да 65 килоҕа киириэххин сөп этэ. Онтон сүүмэрдээһин хайдах барбыта уопсана? Туохха команданы кимнээх Увар Егоровичтаах Егор Алексеевичтаах үчүгэй баатыр күрэхтэһиилэринэн көрөннөр Киркииккэ эйэн кыракый буолатылаан хайаан оҕолорго эйэн үксэ буолбуттара онтон улахан дьоҥҥо туох курдук били күрэхтэһиилэри бу 65 киилээх олоҕура Бүлүйээн Иванов уонна Ньургун Терентьев этилэр онно били наҕылыыннар күрэхтэһиилэри Ньургун бастаабыта онно сразу уже быһаарбыттара диэбит курдук уонна бу 75 киилэҕэ Сергей Ваня Прокопьев Рустам диэн эмиэ баар этэ хабаҕалаһан. Онно эмиэ Рустам эмиэ кыракый эчэйиилээх буолан Ваняны киллэрбиттэрэ. Дьэ. Эрдэттэн эмиэ оннук туох курдук этэ. Егор, мин Бүлүү хамаандатын хайдары сөбүлээтим. Туох диэн хайдах диэн көрдүн үрдэ эдэр команда оҕолоро үчүгэйдэр эр дьоннор Бүлүүгэ эмиэ бары бииргэ сылдьар табаарыстары, чугас, чугас дьоннорум курдук дьоннор эмиэ бу чугас табаарыһым Дмитрий Акимов хаалтатынан эмиэ бэйэтэ хамаандатын көрөн чувствуйдаан эһиил, эһиил уже өссө манна хомуллан хайаан бардахтарына оттон финалга бастыыр иһин кисиэхтэрэ диэн эрэнэбин уолаттарга. Дьэ, оннук. Оттон Үөһээ Бүлүүлэр былырыын иккис буолбуккут. Хас кыайбатаххыт хас сыл буолла диэххэ? 19. 19 сылтан дии. Бүтэһиккэ бэрдьигэстээх бастаабыта. Онтон манна көрдөхпүнэ саала аҥара үөһэ бүллэр курдук дии. Анаан минэн студеннар дуу, кимнээх дуу, хайдах дуу? Ити туохтар дии. Түмсүү. Олор кэлэннэр олох дойдубутугар сылдьар курдук киирсилэр буолаа буолаттар. Оттон бу эмиэ үөһэ бүлүү буолуохтаах иһин диэн эмиэ туох эрэ баар этэ. Аны будущем Үөһээ Бүлүү оҥороллоро этэ буоллар олох мэханыахпар дьон барыта астына этэ. Үөһээ Бүлүү барыта кэлэн көрөр. Билэбин бу. Хайдах курдук зрителлэрдаахпытын. Сайын оҥоруохха наада, стадиоҥҥа оҥоруохха наада буолуон. Да. Егор, махса төгүл махтанабыт. Онно эҕэрдэлиибит булла дии. Аа, махтал улахан. Онно динне хапсаҕай уйата диэн ааттанар Үөһээ Бүлүү. Блин, наҕараадалаан сирин томун көрөбүт. Үһүс миэстэни санатабыт. Бүлүү хамаандата ылла. Кыргыбай хапсыһыылары көрдөрөннөр, кинилэр үһүс миэстэ иһин Хаҥалаһы баһыйа туттулар. Оттон финалга, финалга Үөһээ Бүлүү хамаандата намнары кыайдылар. Финал оттон ари үчүгэй баатык элби биитин курдук баран иһэннэр. Баатык хаҕалаатылар хата. Строй хайа. Полтон Егор суола турар ол аттыгар уже хайыыдыр. Дьэ, оннук Тыбылатын хаабана буола. Манна кэлэн аҕатыгар сүбаатык. Таптайар. Таптайар этэ. Дэн оҕоттор. Күндү саха хапсаҕайын сүгүрээччилэрэ, саха хапсаҕайын таптааччылара, ыһылаах-хаһылаах, мөккүөрдээх биир хаамай кэтэһиилээх күрэхтэһиибит түмүктэнэр кэмэ кэллэ. Үһэ бөллөрө эҕэрдэлиибит кыһыл көмүс медалинэн Намнары үрүҥ көмүс медалинэн уонна Бүлүү хамаандатын боронса медалинэн эһиил эмиэ оттон ханна буоларытан биллиэҕэ. Эһиилги көрсүөххэ дылы хапсаҕай сезона 2025 сыл үс, үс сыл манан түмүктэнэр күндү доҕоттор. Дьонно барыгытыгар доруобуйаны кэлэн иһэр саҥа дьыллаан уоннаттан бары ситиһиилээх буолуоххарын, кыайыылаах буолуоххарын. Махтал! Тыл бэриллэр Саха Республикатын Хапсаайга Федерациятын президенигэр Николай Иннокентьевич Румянцевка. Күндү Леонид Николаевич, күндү Юрий Юрий Иннокентьевич, күндү бөҕөстөр. Увар Тимофеев салалталаах Үөһээ Бүлүү хамаандата. Вот биһини битэр кини эдэр уолаттар тураллар. Кескил Васильев, Эрсан Максимов, Яков Сергеев, Денис Потапов, Илья Савынов, Василий Полозов, Владимир Степанов, Андрей Павлов, Федор Данилов, Балытын Савынов, Любомир Николаев, Олимпий Васильев, Нюркун Терентьев, Уйбан Сергеев, Тимур Николаев, Станислав Степанов, Харысхал Баппаҕай 2 сылаҕа убак хаһайыннара буолла. Доҕоттор, икки күн биһитинтэ буолбуппутар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онотон аныгы нэдиэлэҕэ аны мас тардыһыыга федерация кубога ыытыллыга. Онно көрсүөххэ дылы доҕоттор. Уонна абсолютно чемпиона.